Evet, değerli hikaye ustası Bekir Şimşek, hoş geldiniz. Gene bu akşam yeni bir hikayeniz olacak. İnşallah onu hep birlikte tüm dostlarımızla seyrederiz, onu paylaşırız. Evet, Bekir Şimşek bira, bugünkü hikayenin konusu nedir? Birazcık bilgi verirsen seviniriz. Hoş bulduk Mahmut Bey. İyi akşamlar diliyorum. Zaza TV diyorum. Şima baş bê, manê başê bê. İnşallah şima rê serkewtiş wazena. Evet, dinliyoruz. İnternette belki bir sorun var. Emînen selamî kena. Bugünkî estanika ma gilana welatê Zazayan a, mesela ma vanê Heq nêmaneno qiyamet, Heq gêrêno. Vanî estanika ma, vanî zemanê verê de welatê Zazayan şaristanê Diyarbekir de yew halîfe beno, yanî yew qral beno, nameyê jê Harun Reşîd o, birayê jê zî esto, nameyê jê Balul o. Ey Harun Reşîd zaf zalim o, zalim û huqûqsizê keno, birayê jê zî se baş û însan. Kapıyı kapat. Kura di yew merdimo feqîr esto, şono ê rê embazê keno, gure û başê keno, ê rê yardim keno. Ey eno xelîfe şaristanî de qiralê ay şaristanî û yew cîranê jê zî esto, xirîstîyan o. Ay xirîstîyan zî zaf zengîn o, hed û hesabê malê jê çin o. Ey rocê eno zengîn Evet, arkadaşımızın birazcık interneti zayıf. Evet, en güzel Zazaca hikayeler anlatan arkadaşlarımızdan birisidir. Bira Bekir, aynı linkten yeniden girebilirsin. Evet, aynı linkten katılabilirsin. İnterneti zayıftır bu akşam. Evet, arkadaşımız gelene kadar biz de bir müzik dinleyelim. Zazaca bir müzik olsun. Arkadaşımız gelene kadar, değerli hikaye ustasıdır arkadaşımız. Ondan güzel de şu anda piyasada Zazaca hizmet eden, Zazaca hikaye anlatan ender insanlarımızdan birisidir. Evet, bravo. Alo. Tekrar hoş geldin. Hocam, bunu yeniden tekrarlayalım. Efendim? Bunu yeniden mi tekrarlayalım? Olabilir. Başlığı keseriz. Yeniden tekrarlarsan daha güzel olur. Yeniden başlayayım. Çünkü burada bir duraklama oldu. Evet, evet, aynen. Ben bunu yeniden anlatıyorum ha. Tamam. Tamam. Evet. İyi akşamlar diyorum. Zaza TV'ye diyorum ki size iyi akşamlar. Zaza TV'de çalışan tüm arkadaşlar, elemanlarına selam ve başarılar diliyorum. Ez ewte ra Zaza TV rê zaf selamî kena, ay ku ra xeftêno hemînenî selamî kena, ez bütünê xebatkarê jê rê serkewtiş wazena. Ma ewta de ez yew estanik vana, estanika ma zî gilana welatê Zazayan a. Mesela bi xwu vanî huqûq nêmaneno qiyamet. Miheqeq huqûq gêrêno. Vanî zemanê verê de yew qral beno, namê jê Harun Reşîd o. Yanî halîfe, yew birayê jê zî beno, Namê jê Balûl o. Halîf Harun Reşîd zaf zalim o, îskence însana keno, nebaşê ra hes keno. Birayê jê Balûl se însan o, zaf baş o, kura mêrdimo feqîr în reyde yardim keno. Ey rojê eno şaristan de yew zî xirîstîyan esto. Eno xirîstîyan zaf zengîn o. Hesabê malê jê çin o, malê jê andik zaf o. Ey eno xirîstîyan û xelîfe zî cîranê yewnan ê. Yew manga xirîstîyanî esta, manga jê zaf rind a. Ma eyro vanê Holanda, ma vanê nêza çi, yew manga ana wa rind a. Ey a manga wexto xirîstîyan a manga doşeno, her roj yew elbê şitî tira yeno. Ey her nimacî zî ay mastî ra yew sitil şit amên keno, yew sitlê mastî beno dano xelîfî. Ey eno guret zî hesabê xelîfî yeno. Şo zeman bê zeman, şo zeman bê zeman, eno mast dewam keno. Ey rojê xelîfe duşmîş beno, Harun Reşîd vano eno mêrdim, eno cîranê me her ro mi rî mast ano vano. Vano ez zî derî yew hewlê bika, yew başê bika. Veynda eskeranê xwu dano, vano bi zeftîyanê xwu, vano bewnî mi ra bonê, vano bigêrê ma nê şaristanî, sûkan de, kam qarmîşê manga enê xirîstîyanî bû se, ez în efo nêkena, serê jîn dera kena. Ena manga bêro dikanî ser, çi gwena wa boro, wa zerrê şaristanî seber bigêro. Ma eyro vanî mangê senî wa Hindîstan de estî, gêrenî bêrî rayîrî ser, bi înancê Hindîstan de manga kutsal a. Vano eno manga, enê xirîstîyan zî hewayê kutsal a, gerek yew qarmîş nêbo. Ey cendirmê îlan manê dewan de, manê kuçan de, manê sûkan de, şaristanî danî dawlo, vanî dom, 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 dom. Vanî mawnê mi ra bonê, mevacê vengname û ma, van manga xirîstîyanî manê şaristanî de gêrena. Vano eno emrê qiralî, vano gerek yew qarmîş nêbo. Vano kam qarmîş bo, vano qarşî xwu de qiralî veyneno. Qiral serê jîn dera keno. Ey wexto ke ana vanê, milet vana kî halq vano heyre, vano eno qiral vano delû bîyo, xwu şaş kerdo. Manga senî wa manê şaristanî serbest gêrena, dikanê ma mande gêna, zirar dana ma ro. Ey yew newtano qarmîş bo. Manga manê şaristanî gêrena. Ey rojê Balûl zî birey Harun Reşîd yo. Zaf mêrdimo baş o. O zî manê şaristanî de gêreno. Hewnêno yew keye de eger yew veng yeno, eger hîrê hebî gedê, hîrê hebî gedê pêrey de bermenî. Eno vano heyra, vano eger yew gede tena bînê ma ka vacî, yew cay çî tira vato, yew gurê jî esto bermeno. Ama vano heme hîrê hebî gedê vano pêrey de bermenî, vano eno de yew gure esto. Ey Harun Reşîd şono dano bero ber, dano bero, yew mêrdimo feqîr yeno ber akeno, heme ewnêno mi cilê jê keyenî. Vano feqîr xeyr o, vano eno hîrê hebî gedê to pêrey de bermenî. Vano willa, vano çi ez to rê vaca, ez hetê Ellay de rî xwu sîya bika. Vano ez feqîr a, vano hîrê hebî gedê mi estî. Vano zatan verê de kê mi de do bibînê, no çinê bi, no bibînê, do çinê bi, aw bibînê, no çinê bi. Vano çî çinê boro, feqîr o. Feqet vano eyro hîrê roc o, vano gedanê mi zad qirika jîno nêşî war. Vanî verêna vanî ya, vanî hewnê mergî yeno, hewnê merdî yeno, hewnê veyşanan nîno. Vano willah gedê mi veyşanî, vano gedê mi non çino borî. Gedê to non çino borî, e, ey pekî vano feqîr ti mi sasnenî, vano ez to sasnena. Vano ez kam a, vano ti Balûlî birayê xelîfî. Ey vano bo mi ra bo, vano gure to ra vaca, eger ti heway mi bikî se, ez to rê yardimê kena. Feqet ti heway mi nêkî, ez qarmişê gurê to nêbena. Vano Balûl vaj, vano ti yew mêrdimo zaf baş î, vano ez heway to kena. Heway mi kenî e. Vano bo mi ra bo, vano yalaniz mevaj Balûlî mi ra vato. Ti Balûlî mevaj mi ra vato, vano ez yew gure to ra vana, yew aqil dana to. Vano vaj. Vano ti şo, bo gedê to veyşan î. Gedê to perîşan î. Ti şorî ma biza yewî bitirawî, milet feqîr a. Ti şêrî kerga yewî bitirawî, milet feqîr a. Îşî çin o ti bixeftî. Ti nimacî şo wesar û tay nefel biçîni, solfîn bide û manga xirîstîyanî manê nihayet gêrena. Manê çarşû di gêrena. Ti şo ay vaşo teze solfîn bide, taykî taykî bid manga, manga be berê xwu ver bidek hewş. Wexto to manga dekerd hewş, manga bigî sera bir. Manga hinêk werd û xişn bîya, bîya wa hîrê hebî manga. Lo qirêjayî, kelpaçê ja û serê ja û goştê ja û goştê ja yeno 2000 weqa. Zazayan verê weqa ra vatê, vatê weqa, kîlo ra vatê weqa. Yanî ma vatê çar hebî tixtî yew weqa ya ma vatê. Kîlo, yanî yena 3 ton. Eno vano, vano Balûl, vano mi va qay ti aqilî, eno gure carê ana wa beno, ez hewtana manga sera birna. Ez manga sera birna, qilar serê mi zî birneno, ê cenîya mi zî birneno, ê gedanê mi birneno. Vano ti yewna gure vanî, vaj, ti yewna gure nêvaj, vano eno gure ez esla nêkena. Ya vano bo mi ra bo feqîr, vano ez to ra vana şo a manga be sera bi. Eger wexto î ti meva vana to, to xelisnena. Ti mi xelisnenî e, ey vano tamam baba. Madem kî ti mi xelisnenî, ez zî paşta xo to bestena, ez şuna manga ana sera birnena, de ti dî sekenî bik. Vano tamam, ti şo aywa bik. Eno feqîr şono tebere tay vaş çîneno so. Seste küçük bir sorun var arkadaşımızın sesinden. Bazı sesler kesintiye uğruyor. Sayın Bekir Şimşek. Manga gêreno ha ewta ha wêra manga, manga o vaş dano manga, vaş tay tay dano manga, dano manga, manga gêno ano. Manga dima kuno, manga ano berê xo ver. Manga ano berê xo ver, berê xo hewşî akeno, manga dekeno zere. Manga dekeno zere, cenêk vana, vana feqîr ti se kenî? Vano wila sera birnena. Yaw vano to xo şaş kerdo, to goşt Balûl nanî, ti manga sera birnenî. Bew qiral serê ma dera keno, ê to zî dera keno, ê gedan zî dera keno, ê mi zî dera keno. Wela vano Balûlî mi ra vato kî ez to xelisnena, ez dera kena. Ez şêra heywana biza kamî bitirawa, ez kerga kamî bitirawa, milet feqîr a. Ê xirîstîyanî vano zengîn û malê jê zaf o, vano ez birnena. Wa gedê mi mirdî borî, wazena wa qiral serê mi perno. Ez hîç dişmîş nêbena. Ey gêno manga sera birneno û qesba ja kelpaçê û doran û goştan û geda, gedê dîrê rojan de wenî bena pîqi pîqa gedan wîyênî, gedan bira ay veyşanê xo vîrî kerda. Ey manga xirîstîyanî nêşona keye. Çand rojî şona nêke, xirîstîyan manga gêreno ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, manga gêreno, manga nasena. Manga nasena, ey mast zî nêşono xelîfî rî. Xelîfe vindeno mast yew roj, di roj, hîrê roj nêşi. Xelîfe binî de yew cendirmî dano, vano zeftî hele bê ewta. Vano şo kê xirîstîyanî, vaj kê eno mast qey ro and roj nîno. Ey şonî veyndanî xirîstîyan, vano vind ez yena hetê xelîfî ez der tira vana. Şonî vano selamu aleykum, aleykum selam, vano xelîfe, vano eyro çer roj o manga mi nasena. Manga to nasena e, manê şaristanê mi de manga to vinî bîya, vano vinî bîya. Eyro çer o vinî bîya, vano eyro çer o vinî bîya. Allah Allah, Allah Allah. Veynda zeftîyan dano, vano bonî mi ra bonî. Vano şima gêrenî manê şaristanî, sukan, kuçan, mehlan de, keyan, soqaqan. Vano şima persenî aqibetê ena manga veynenî, şima lez heta 24 saetî şima rê medet. Şima heta 24 saet şima gerek bê. Ey gêranî persenî, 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 yew vano wela mi dî ke en peyên de manga mi dî, ay feqîrî vaş danê manga. Feqîrî vaş danê manga, ey zeftî şonî berê jê ver, şonî berê jê yo zeft. Feqîr yeno teber vano xeyr o, heyra ma persenî, vanî en peynî de to vaş da ena manga. To manga se kerda? Vano manga mi se kerda? Manga mi sera birnaya. Manga to sera birnaya? E. Ya ti senî wa manga sera birnenî? Qral to kişeno. Vano wellahî mi manga sera birnaya. Ez gedê mi veyşan bî, ez şêra çî kamî bitirawa, gedê mi perîşan bî. Wella eno çi rojê mi sera birnaya, gedê mi goşt wenî, tiqi tiqa gedanê min a. Wazena wa berê mi sera. Feqîrî danî kelemçe ro, cenîya jê tim bermena, vana feqîr mi to ra va ena manga şarî sera mebir. To manga sera birna, a qirala veynda to dan, to beno mehkima keno, to xeniqneno. Ti ra pey yeno ma xeniqneno. Mi to ra va, to va ez goş balûl nana. Eywa balûl bêr to bixelis. Ê gênî benî saray, feqîrî benî saray, qral vano şima se ke? Vano qiralê, zeftî vanê ma erd. Şima kam erdo? Vano ma eno feqîr erdo. Feqîr e. La vano eno eleqê jê manga pê ra çin o? Vano willa vano ez a. Feqîr to manga tirawita, mi tirawita. Eka ti raşta vanî? Vano willa. To manga se kerda? Vano heyra willa, vano qiralê, vano manga, vano gedêm veyşan bî, vano gedêm hîrê roj û saet qirika jî ro nêşî war. Vano şew hewnê gedanê mi namenê. Vano hewnê merdeyan yeno, hewnê veyşanan nîno. Vano semedê ay way û vano mi manga sera birnaya, willa ewro çiyar û gedê mi wenî, vano gedê mi tiqi tiqa jîne bira veyşanê xo vîrî kera. Vano wazena mi sera bir, wazena mi bikiş, ti se kenî bik. Gedanê mi mirdî goşt weya. Ey qral niha vano kî, xelîfe vano veynda ay mêrdimêk mehkima de gorevlî wa pêro bêrî. Veynda qadîyan dano, hakimanê xo dano, top keno, vano wa halqê mi zî bêro goştarî, wa rayna yewna yewno guro ana wa nêko. Ma enî Evet, bu akşam arkadaşımızın yayınında biraz sorun var. Onun için sesler de bazı kesik geliyor, resimler donuyor. Düştü tekrar arkadaşımız. Yeniden arkadaşı canlı yayına alacağız. Bekir Bira, aynı linkten girebilirsin. Evet, o zamana kadar biz de bir şey koyalım, bir müzik koyalım. Evet. Kaşi derê Emirxanî, lawo ha bi kaşi, sewq seraya mi do bi, nê çîçegê başî, kilê hal yaman o, halê ma se beno. Qolî do bi mi ro, canê mi dezeno, silamê piska min a, piska mi zon dana. Qolî do bi mi ro, canê mi dezeno, silamê piska min a, piska mi zon dana. Derê Emirxanî, lo vergo vaso, derê Emirxanî, lo vergo vaso, cayê min xo bîya, serê bondê rafî, kilê hal yaman o, halê ma se beno. Qolî do bi mi ro, Canê mi dezeno, silamê piska min a, piska mi zondana. Evet, Bekir ve yoldaş Ali Nurdin, sen görebilirsin. Olmazsa önümüzü yarın tekrar. Yarın yeniden yapabiliriz. Akşam yani şeyde Bekir Bey'in yerde tekrar. Evet Bekir Bira, yayının zayıftır bu akşam, bazı kesintiler de oluyor. Hocam istersen bugün kapatalım, yarın ya öbürsü gün başla. Çünkü bu olmadı. Aynen doğrudur, katılıyorum. Yarın yapalım. Bugün kapatalım, yarın tekrar gire. Ya başka gün ne zaman diyorsak, bu hikaye bile olmuyor. Tabii, çok güzel, çok doğru söylüyorsun. Yarına devam ederiz. Bu akşam. Tamam, bunu yeniden anlatalım. Bunu sil, yayılma. Tamam, oldu. Sevgiler, saygılar. Hadi görüşürüz hocam. Görüşürüz. Selamlar. Aleykümselam.